Hola, ¿cómo están? Espero que estén súper bien. No olvides que tenemos una cita tú y yo al final del video. Gracias. Bueno, ya hemos llegado al final del video. Lo que quería decir que no todo va a ser de slime, sino ustedes me piden lo que quieran en los comentarios y yo lo hago. Bueno, eso era todo. Espero que les haya gustado. Si es así, dale manita arriba y suscríbete. Bye.